Bismillahir Rahmanir Rahim. All Rohingya Menu Media Group or memberan, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Acá gorir mor murubbi ókkol, mor Rohingya maa boin ar baf báin ókkol, añára onora ze zennor maze así, Allah subhanahu wa taala bekkúnore hefzo amanor sáte raikké buli hoóre. Hás gorí matite moron hoór gat ucúk zoriya, yián tó ekkán video clip fúnilam, 5 minit 6 sekend. Ibrahim, zar mone hoó táke de, Kui Kui Ling, Kui Kui Ling zibá asé, íbar bái eriya Ibrahim cóñço óiba. Íba ye yar age ki goijjíl, ín tó onora zano, abar na, ín tó lamba no zair. Yar video clip yián fúniyore, furano fúni, kissú kissú fúni deriya. Ekkán añár zindigir ekkán kaháni monot uiththé báindore, lamba óile ekkán fúniba, añí onorare hoi fúnai. Onora fúniyore bade añciba de. Añár zindigir maze añí dekkí de nizor sóge, lot faiyé de ekkán zinis hoi. Añí tokriban 8 9 bosóijja. Ettú aró cóñço óiyum aró. Añí tin kelas naki dui kelas fonná fori diya. Ettór. E zobanar maze, Pokto hoó de, Poktor maze uggwá fua fóir hoó de, uggwá fua fóir uiththíl. Fua fóir. Fua fóir uiththíl. Fua fóiror baf zibá asé, híba fua íbare kulloi fanir giya gala uggwá zon loriye. Yíanor maze fua fóir hát íbar maze, hani fara ekkán asé, yían engori fani inot burai, añdá maincór suk sai sai maitto. Endilla bout añdá ókkol bóle gom óiye de asé, hale ki ín de asé, sorasori tor hélaf. Te añárar decór maincé de asé, ín beci biccác goitte zobana to. Te Poktor fua fóir óile de asé furan maincé, bout ki dekkí de óibo, yad táibo. Te hás gorí añár dadir ma accíl añdá. Añár dadir ma añdá, bout dabai gorí sai añár dadaye. Gom no óiyo. Íbar de asé fua fóiror héçe nibella, ó fua fóir hoói de engoriya. Ekzone gala uggwá dóri roiye, fua íbar de asé baf kulot loi roiye. Manúic ókkol lain dóri diti ariye. Fua íba ye fanir maze hani fara ekkán buraiyore maincór suk sai mari mari zargói. Ín loiyore bout manúic bóle añdá manúic gom óiye. Toi añár dóñr moddor añár dadir ma. Íbar yar fua fóirore nibella buli. Añár dada, añár dadi, añí, e añár dóñr ma añdá íba. Añára tin sair zon. Añí gura. E fua fóirore nizedde Poktor maze. Tóile baiththá gorí hoi, aikkáp gi. Iskul cútki óde thaim íba tériyo. Gormi cútki óde, añárar decór maze gormi cútki tériyo. Pokto zaibolla buliyore, añár dada, añár dadi, añí, añár dóñr ma íba, añár dadir ma. Gi, Poktottú, giya Aikkábottu Poktor maze gari no za. E zomanar hotá hoi no fari, e zomanar maze gari zai no faitto. Pokto hoó de íba uggwá dhiya, doriyar maze uggwá dhiya. Eçe bout dhiya ókkol asé, lekin Pokto uggwá dhiya. Héçe fanir bot loiyore za foré, fanir jaház loi, gura mikká jaház loi za foré. Zendilla Bangladecor maze Saint Martin asé diya, endilla. Yar bade Aikkábottu fanir jaházor maze uththí. Uththí fanir jaház Eçe de añára Rohingya loi bekkún miyaiye zoiya ba, Mog loi miyaiye zoiya. Eçe Mog uiththí, Hindu uiththí, Rohingya uiththí endilla. Eçe beci manúic fua furi eçe zade endilla manúic. Zaáñs yián hoddúr zaite zaite zasé, atikká doriyar maze boiya cúri giyé goi, lengi mara cúru di. Lengi mara cúru di. Lengi marar ar mane ki hoór, ki Allah, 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 ki kolma forer. Kalam Rohingya beci, kalla iín añárar Rohingya elaka zaga iín. Eçe Rohingya kom beci, Mog kom. Bekkún Allah, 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 uggwá uzur ói giyé goi. Ki hoór, ki Allah, Allah gorer, en gorer. Mog hodún accíl muwati eçe. Moge hotúmman fora, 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 fora en goijjíl. Iín añí niz sóke dekkí de hotá, ehón ki fúnde hotá no. Añí háñtaccó zon óile, gom gorí añáttu buddí zon, añí dui tin kelas fonná fori detto. Iín añí niz sóke dekílam de. Moge hotún ani fora, fora, fora en goijjíl. Zeto beci musolman ókkole Allah, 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 Allah gora cúru diye. Mog iín ó saidde akér iyóre Allah, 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 engori dóric, Allah, kosóm añí nize dekkí de hotá. Mog iín ó fora fora gora cúru di bóle, ki hoó dóijje? Allah, Allah, Allah hoó dóijje. Fokto foóñsi fán. Buijjó niya? Toi yá yó mor bái ain. E Ibrahim ite. Allah tarare hedayet gorouk, lekin hotá hoi dinor hono biccác zai no fari aijjó foijjonto. Muúmikká dehá zaibo. Ite bout dhoilla gorí saiyé. Ruáingar loi ducmoni goitté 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 nize maze online or maze guzoriyóre de asé, hé, Ín mesej aijjó asé, ín bekkún koume raikké, tarik hísabe rakí di koume. Íte bout dhoilla kempor maze bout dhoilla propaganda gorí Rohingyare bout dhoilla zulum gorí saiyé. Akéri de asé tar báiyor uddúa giya gorí de asé Mog bagile milai diyé. Ér yó nakam. Honó mikká kamiyab Allah no gorá. Asól maze inde najaiz kam hísabe de asé Allah hín maze san no de. Buijjó né? Te Allah ítara kamiyab no gorá ba. Te yá zettór maze dekér. Buijjó né? Ítarar ganda plan, ganda yá ókkol ín zettór maze bekkún nakam ói giyé goi. Hé, etodin man fora fora goijjíl, yá de asé koume ki hoór Allah Allah. Yá Allah Allah dóijje. Borabor. Yá íte ki hoór? Koume zeén hoór, yían hoór. Eçé uddúa ekkán ziníc koumottú buzí fara foribó. Uggúa tonzim, activist ókkolottu bana sa, bana boitto, hoódde eçé yó ekkán plan loi hoódde añár buzá mozin, kiyólla yar age bekkún munafiki goijjíl hísabe. Te ehóno añí ítarar hotá biccác no farir. Baral Allah ítare hedayet gorouk, aró endilla activist ókkolore hedayet gorouk. Eçé ekkán hotá íte hoódde yá, activist ókkole ki gorór hoi no fari. Eggúa tonzim banan accíl. Tonzim íte banan accíl hoódde íba honnúa moidanor maze asé de íbar nam no lor. Íbare strong goró en no hoór. Ítattú hámaká age zai yían hoó foribó. Añí yar age hoilam. Onorattú rasta íbar maze aá sára, Allah de Allah nobi hoiyé de goijjé torigar uore aá sára, eçé honó activist, honó public, honó ham ín no óibo. Íbar uore aá foribó. Te yá yó zibá tonzim hoór íte, moidanor híbar hotá hoódde no. Añár buzá mozin eriya. Íte noiya gorí ítar báiyor zibá Bengali ar sudenno asé, híbare strong goríbolla hoódde íte. Añár buzá mozin, íte kúli no hoileyó, yar age munafiki goijjíl de, goddari goijjíl de koumor loi, híin loi andaz gorí hoóidde añí. Buijjó né? Íte strong tonzim bana foribó hoódde, íbar hotá hoódde, híbare strong goittó hoódde, endilla óibo de. Tar baade yó íte self defense gorí yar hotá, zibá moidanor maze asé, self defense gorí aijja 6-7 bosór fán, íbar hotá hoódde no. Añí endilla buzí, te kúli no hoileyó, buijjó né yá? Te akérittu zaiyóre ódde, yían ó hoó foribó ítattú. Hotá buijjó né yá? Bout activist ókkol lainor maze aigiyé goi. Allah ítarare hedayet goijjé, hedayet gorouk mumkin yó koumolla ham goríbolla. Buijjó né? Añí nam no hoóir, onora hoi faro. Te arekkán hotá koumore hoitam mone hoódde mor báiyain. Allaye saile dilore firai di fare. Allaye saile dilore firai di fare mor báiyain. Buijjó né? Kiyólla musolman hísabe Allaye ítarare hedayet gorí fare. Te honó uggúa activist, honó uggúa murobbi zodi loutiyóre sóiyi rasta uore aiyé de óile, age ki goijjúm de híin dahái no diyum añára. Galali no goijjúm. Híbe en goijjíl, on goijjíl, híin dahái no diyum. Añára ki goijjúm de hoór mor báiyain? Dua goijjúm. Íbare Allaye hedayet goijjé fán, mozid íbare Allaye toufik de fán. Híndilla goríbolla, hoibólla. Añára Allar hañsé dua goijjúm. Íbattú fúinte golla fán. Aró mumkin aiyé fán. Yían óiye de sakafoti. Hotá buijjó né yá? Endilla añára, endilla dawot dim. Aró ítattú mone hoó fán. Mane endilla gorí añára íbare dawot dim. Bála ham uzu. Buijjó né yá? Koume ziyán sar yían uzu aibólla. Íbare añára faille de asé barai loiyum. Amma endilla no. Íba aiyé en goijjíl de, on goijjíl de, íbare galali goró, íba ende munafik de híin no hoiyum. Íbattú mone hoó fán. Añára híbar loi ador muhabbotor hát baraiyum en hoóidde. Allah de Allar nobi hoóidde goijjé de torikar uore aiyóre ham goré fán, hókkore jomator loi miliyóre ham goré fán, añára híbare de asé sakafotir sáñte dawot diyum mor báiyain. Ze honó activist, buijjó né, galali no goijjó. Te añí ziyán añí mesal añár zindigir lot aiyí, yían kissá yían hoói fúnilam de kiyólla, e Ibrahim ítar hotátti hoó hoijjé de hotá yían. Ítar mamala ódode endilla. Etodin fán fora, fora, fora goijjíl íta bosór fán íte. Zette dekér íte koumor uottú ziti zai no faribó, yían rasta yían sára. Beci báke cótkara 95% Rohingya ókkole Allah Allah gorér. Íte ezzone fora fora goillé ónne. Uggúa maincé fora fora goillé ónne. Tóile dekér de, ítattú Allah Allah hoó buijjó. Buijjó né? Lain íbar uore aiyé de tolla. Ó añár mesal dekkí de, añár zindigir mazé lot faiyí de, mesal en hoiyóre banai de bái, buijjó né? Tar baade yó, ze honó activist, hók edde halali uore aiyóre zara, sóiyi rastar uore ham goittó saile, ítarare ador muhabbotor hát baraiyé bazi ókkol, ítara nam hoitó fán no goijjó, zeno Allah ítarare hedayet goré fán, ítarattú mone hoó fán, hókkor sáñt dibolla, koumor fúañti miliyóre ham goríbolla. Jazakumullah khair, Allah ítarare hedayet gorouk. Wassalamu alaikum.